Hola amigos de Baby Radio, soy yo, el Duende Polilla, y tenemos todos una gran cita el próximo 8 de agosto en el primer Festival Infantil de Cádiz, donde habrá mucha sorpresa, mucha música y mucho baile. Y no estaré solo, porque conmigo estará todo el bosque de Mon. Ya sabéis, la Dama Pola, la Duende Pulga y Mon el Dragón. 4 horas de música para pasarlo en grande. ¡Adiós, chicos!